Республика дини уйышмалары онлайн режимға күсті. Бынан ары йома намазын вағыздарды интернет аша тыңларга мөмкин. Православ динлеләр якынлашып килгән байрамдарын өйләрендә узгырасак. Азат Галиуллин дәвам итә. Республика мәсеттәрендә күмәкләп намаз укулар вакытлыса туктатылса ла аҙандың тыңганы юк. Ә инде сакырыуҙан һуң имамдың ауылдаштарын өйҙә ҡалыуын һорауы ғәҙәти булмаған күренеш. Hürmetli yamagat, sir şayarmay, yitti sebepler bulmayınsa oturup, üyübüzden sıtmağız. Был халыҡты ҡурҡытыу йәһәтенән түгел, ә хәүефле сирҙән аралау өсөн булдырылған махсус сара. Biz менә бу җомғабыздан онлайнға күчәбез. Халыҡты җимеше мәчеттә эшләгән имамлар гына мәзиннәр генә итеп җомғаны укыйбыз, һәм шуны онлайн итеп эфирга бирәбез. Аллаһ насыйп итсә, монарға кадәр дә җомга намазларын сайтларыбызга куеп барадыр, ваазларын тыңлау мөмкин иде. Ла дарара ва ла дирара дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, мусульман кеше үзенә дә зыян китерергә тиешле түгел, башкаларга да зыян китерергә тиешле түгел. Ҡалала ғына түгел, ауылдарҙа ла ирекмәндәр хәрәкәте булдырылған. Был йәһәттән оло йәштәгеләргә аҙы тәэмин ителгән һәм күп бала тәрбиәләгән ғаиләләргә ярҙам итергә теләүселәр Башҡортостан мусулмандары диния назараты махсус уҡыуҙар ойошторҙо. Улар рәсми сайт аша онлайн режимда белем алып, сертификатлы булған. Беҙҙең быйыл Рамадан айы икенсе Рамадан айҙарынан бөтөнләй айырыласаҡ дип уйлайбыҙ, һәм дә йыйылышып, мәстәрҙә матур итеп ултырып булмаҫ. Әммә онлайн шулыҡ дәрестәрҙе алып барыу, нәсихәттәрҙе, видео яҙмаларҙы һалыу менән күберәк эш итергә тура килер, күрәһең. Изге Рамадан айына тиклем кәм тигәндә 2 аҙна самаһы ваҡыт ҡалды. Тәрәүих намаҙы, йәмәғәт ифтарҙары мәсеттәрҙә ойошторолмауы ихтимал. Әлегә был яҡынса күҙаллауҙар. Ә православ динлеләре халыҡты сиркәү һәм башҡа дини йорттарҙа бөтөнләй ҡабул итмәүҙәре мәғлүм. 11 һәм 19 апрелдә билдәләйәсәк байрамды улар өйҙәрендә үткәрәсәк. Митрополит Никон һәм патриарх дин әһелдәрен өйҙәренән сыҡмай ғына ғибәдәт ҡылырға саҡыра. Бындай ваҡытта изоляция тәртибен һаҡлау мөһим. Оло байрамдарҙа ла сиркәү һәм ғибәдәтханалар халыҡты ҡабул итмәйәсәк. Республика буйынса 1200-тән ашу мәсеттә урнаштырылған громкоговорителләр аша халыҡҡа изоляция режимын һаҡларға дигән белдереү яһала. Никон владыканың да православ диндәгеләргә карантин режимын һаҡлау хаҡында бойороҡ сығарылды. Республикала йәшәгән бөтә конфессия вәкилдәре коронавирусҡа ҡаршы үҙ өлөштәрен индерә. Әгәр инде берәй һорау тыуған осраҡта, халыҡ иман йорттары менән телефон аша бәйләнешкә инала. Урамға бер ниндәй сәбәпһеҙ сығып йөрөмәҫ өсөн. Ололарға шул иҫәптән балаларға ла карантин иғлан ителде. Азат Галиуллин, Артур Ялаев һәм Виктор Миренков, Яңылыҡтар, Өфө.